Malala Maria o iki pe amo lele ia tonga no kotoa o ko fifi pe ke tatale lik motolu ki ta pokalama fama folare anga tonu o e fafini pe ambe he holfam na tu kwen salote i he pokalama fari ari o e ako tau olonga ki he wanoa watolu o e vahe whanua tonga tapu ai au ko whamamalu i he potngau e takmamata pea mo e whalau ewe ewa atonga ka ko e waa anga whawhanua pea mo e tala tuku whakaholo o e potngau e takmamata pea mo e whalau ewe ewa pokalama ko ia o e FFNI whiwhia ke tata lek motolu ki e tau pokalama whamafola leanga tonu o e Hawani pea mo e te waki ke tau kauwhataha pea tau mata ai ngahi whaiva pea mei he longa i whanau ai ana nau kau ki he ako tau lunga koe ni ka koe taha ni ngahi pokalama e potngau e takamamata ko hono whatolonga ko ia e tau whaiva tuwhanua ko ia e tongani ai au kau ai ai tau olunga ko mako pe me ngai whaiva kehe pe o ngā pe ki hako topo e whanua ko nau tolu te nau hoko atu hono lere ki ai ngā mako ia o e whaiva whakatonga pe toki hoko atu ai hono ako ia ka nau tolu ai tau tangata ki e tau tangata i he Hawani mea mai ai whawhalanglangi hei ki tokon pare mea tonga ono po sambiu kuita vaipulu mea mai foki pea mo e ekmurista e potngau e ngowe mea tokon i pea mo e wao kau lot fohe pea foki e kau whawhe i he pokalama o e whiawhini, tare kita ko i e wā o e University of Pacific Tonga i Tonga ni, toke tā Robin Havea. Tua i e taulo tolo tong, ka koe hau tai liua e University koen. Tapu mo e hau e otu tonga, tamu otu bowono, pe foki he tahine kuini halavalu a kuini o whina otu tonga. Tapu foki he Pilinis Kalauni, tupau toa, pia moho eiki. Pia kou whatapu atu whawhalanglang, i he hua koeni, kore be hango fua, wheituona koe ngā koe whatongia, o e viaf koeni. Whakahako hoko atu, mo tataki atu e polokalama, o e viaf koeni. E kai ki tu e whakaloloa, ka te u kore peke tau hoko atu pe mua ke tau polokalama. Pakau whakawhi i hene e whaiwhikau una loto moala ko e tare kita wahe whanua tonga tabu e sias ahwhitu. Ke ne whamore ka ne mea mai o tataki e polokalama e whewhini a ki ha lotu maala obitu. Kore peke tau kauwhataha i e lotu. O tua koe mau tamai fungani alofa Fiona. O tua koe o taimi pia mo i tāniti. Ko koe arifa pia mo e omeka. Koe kamataanga pia mo e ngataanga. A koe a tonai sihova. Na ke ngauhi e langi pia mo maamani. Pea ke whakalaunia ki ho whakatupu ai whahinga e tangata. O toa ko e whiawhio e whawheta i bea mo e whamalo. La ko e whie le rei e tamatu i o tonga. Ka o mae kuini o whenā, nana spau tuwa. Pea behe ki e tamapirinisi, pea mo e whare o ha mo e ofa. Whalau maari e reu ke whai ba ma lot fohe.
Kau mai hoi ki o whanua. Pepe ki e paremia tonga. Kau mai sea wharearea. Pea mo wharearea tonga. Tai Maria e whiafkoen. Pea o tau ke mau whafoki e whamalo ki hea Fiona. Ko uhi ko e whawhalanglang. O e hoa o mau kau ki ai. Ka koe togoni paremia o tonga. Ka koe minista reo reo. O e taki mamata kau mai whulau e wewa. Ai whare rei ko ke whai pa mai CEO. O e potu ngā weni kau mai kau ngā we. Pea mau kolo ai ai eike hoko e mau whiohi o e houa koeni. Ke omia e loto toa. Pea mo e loto veke kouhi ko ho mau tonga. Pea ku tala ho mau tonga. I ho mauanga whawhanua. Kau mai tala tu whaholo. O whai ai e puke a fufula. A ngahi o wau. Pea ma ngahi whaiva. O kune tala i ho mau tonga o mau lau kauai. Pea i he houa koe ni eiki. O mau whawheta i ki a Fiona. Ko hi koe mau kau whataha i he whiaf koe ni. Koe ngahi tale niti ko ke whaki. Pa mai hako tupu e whonua. I ho mauanga whawhonua mo mau tala tu whaholo. Amanaki ke mau wakai kia i he houa koe ni. Kau mau koloa ia bau mau whakamalo ki a Fiona. O tua ke whai tāpe kina. Ak nau tolu ko toa pe. Te nau kau i he whatongia o e whakari ari o e whiaf koe ni. O anga te nau tolu e reo tonu. O anga te nau tolu e sino haka o tau pia mohono tala ho mau tonga pia mau whakamalo ia e a Fiona. O anga e loto toa mo loto lahi ki he whanau. Pea tupe ke lang e a Fiona i he nau mo ui pia mohono tare niti o e whiaf koe ni. Tāpe kina mau tolu mau kau whakatahe hoa koe ni. Mau momoi atu ki hea Fiona. E mau whiohi o whai he hoa koe ni. O mau kore ngahi meani. I he huafa siso kalais. Kako mau whamo ui e meni. Whamalo ki he whaifikau. I he lodlelei ko tataki ake polokalama e whiaf koe ni. Whalangilangi ku polokalama poni ku hange peu ki lahilahi. Ka tupu mei he ne ki whemo e kina e taimi o ku kore pe ki tau hoko atu pe mua o whatatau ki polokalama. Ku kore he ni ai whawhe ai tarekita reo o e potongai tak mamata. Anthony Coca. Ke ne whamore more mua ka ne whakahoko atu harea taritari. Pakalawa ea patau toki hoko atu aipe. Halo. Tapki e o toa ki tau lota tonga. Tapki e hau e whanua. Tamanga tupau ono. Tap mo e taini kuini o whina tonga. Kuina naspau, tu aho. Me whale, wa mo e ofu. Tap mo tama binis kalau ni tupau toa. O kalala, hoi ke whanua. Tap mo parimia tonga. Tap mo ne kapneti. Tap ki e whawhalanglangi, o whiawhini. Sa miu kuita waipulu. Ka koe tokon parimia ia o tonga. Koe minista whamauanga, mo piso ne. Pea koe minista leo leo ia. Pe pot ngai tak mamata mo floi wewa. Ate tap makihi ki a lot fohe. Tap mo e kau tang ngawe me ngai pun ngawe puri anga. Fatap mawa heni ki a Dr. Lopini Havea a koe tare kita waa o University o Pasifiki i Tongani. Tap ki e ha matapure
mo ha tau fonua. Watapai ni ki tantai ki whaiwhikau pas tau na loto. Moala. Ko e tarikita, whakawai whanua, wahenga tonga tapu, o isas au fitu, mo haa whaalunga o tonga. Pea pefu ki e whatap makehe, ke kautau whanau, ke uma ailonga i whanau, o uhingai, e tau iheni, he whiawhini. Tap ki sola, o wulangi, pa pege kainga, tonga hono kotoa, o mo mea mai riti o, televisione, pa moe ope. Kaya tā mua moe motuani, ke uki whakoe pegi rea taitari nou nou, ke whiawhini. Eik whawhananglangi, o kou whiwhia, ke taitari, a whituna, e whawhanga maaliei, ko taimika ke mea mai, ke whakalangalangi, ai katoanga, whiawhini. Ko lawe i pē o ku taulua e ngahi whatongia ke kehe, o whanua o kirifaki, e o mā. Ka ko ihe ni, ko mea mai e whiawhini, o ne whahai mai, ai pou kakato ke pokama koini. Koe tā beni ai ngai pokama o whatongia, o whotu e pungai tak mamata, ke ono whenga, ke whakatolonga, ka mo whakailo atu, ke hako tuku o e whanua. Ai tahai koloa o pore aki e tonga, ka koe whaiwa whakatonga. Koe talo e kamata mai e pokama, mo kei kau mai ki ai e hako tuku o e whanua. Pea neongo na e ahia e whanua, e ngai whatamak whakanatula, ko vitahiwa, pa mai hunga tonga, hunga hapai. Nai mki motuhi ai e tau pokama koe ni. Ka koni, ko te whok mai lewa, ko te lawa po ngai tak mamata, te whotutu e tau pokama koe ni, ke hoko atu, ke wafe watolo. Koe pokama koe ni, o ki kai ngata pē i hono whakahoko i tonga eiki. Kau whahoko atu bigi o tu motu i wawau lahi, hapai veu, kai pē whoke whunga. I e whiawhini, o kau whakataha mo lo ngai whanau, ka mata me tau tolu ke tau tahanima, pe lahi aki. I e tau ni, i e nei le sita mai, ai toko whataha ke pokama, ani tau whataha i whiawhini. I e kāsi tamai tangata, koe toko ngofulu, kalasi iki, taha e tamai whiawhine, tau nima ke tau ono, toko taha ua. Kalasi ua, ai koe tau whitu ke walu, toko ono, pa koe kalasi tolu, taha ua lahi ake, kakai whiawhine, toko taha tolu. Neongo ai hake mai ngai whakalaka ke kehe, o kei whiamau peke a koe, ai whanau ke nau poto, e tau ngai whaiwa whakatonga. Pa koi ai o tu tawhaki, ai po ngai takma mata, wa anga whawhonua, me tala tu whaholo, ke whapapaui, hei kai moria, ai koloa koe ni, mi ho tau whonua. O kou whiwhia ke o atai taitai rei, ka tiki motol kotoa, nei whawhi ke pokama koe ni. Ke whaiwhikau, pas tau na loto, wala, kau tak ngawe, ngai potu ngawe a pure anga, kau pure ako, kau tai whanau, ka peke alongai whanau. Ka peke kainga tonga kotoa, mou mea mehe o pe, eti o kou tui pē hoko e ngai pokama koe ni, ke whetai aki, e tau whingau e aki, ke ono whakatolonga, e tahai ko loa o lau kau aki, e tonga o tatau pē i tongani, kai pēki ngai whonomuri. Whatauange, ke lau maari o kismasi, ai au tau amanaki atu ai, e mahina katuu, ke ne whakaivia, mo tauhi ki mo tolo,
i ngai whatungia ke kehe. Pe o tau hanganaki atu ki ai e toinga ua whiwa tolu. Lewe whawa a kau tatau atu. Malo. Whamalo atu ki Anthony Koka, ko togoni Leo Leo, CEO ia Putongai Takamamata. Ko whawapalahi atu whawhalanglang i whiafkoen, whakawhi e te wheituona ke whamore mua ka ke mea mai o toha kloa o proklama o whiafkoen. Malo pito. Malo dei. Ko kore ke u whatap ke awhia o toa mafi i o tau lotonga. Tapu moe hau e whanua, tamatu i te pōwono. Tapu moe taine kuini nanas pau toa. Tapu whoki moe tama pirinis kalauni tu pō toa urukalala. Moe whare o haa moe ofu. Tapu whoki no pere fohe moe hou eike whanua. Tapu moe eike pare mea moe hou eike minister o kabineti. Tapu atu moe kau tak ngau ngahe pot ngau e apuranga. Tare kita USP wea moe kau taki. Ngahe kau taha e kai whapuranga. Tapu atu whoki ki CEO Leo Leo moe kau ngau e pot ngau e Takamamata. Tapu moe tangata iki whaiwhikau pasta unaloto moala. Tare kita vai whanua tonga tapu siase au fitu moha alotu. Ki mua ki uwhai whakawaaro to mua kore whamore atu. He tō mui e porokalama, ko hui ko hui ngāwe a motuan. Mo ko kore whamore pēna iai peki whatongia he whamau au kai whakawhonua. Pea ko wawe tahai ni koe ai siasina whahauko ai, tō kai kolo, pa koe mau toki au mai he tūri mai fitu. O kōkore ke uwhanga atu he tarawhatap kakatu. E whonua pea moe lotu, kai ata ke whahauko atu ai whatungiani. Utau whamalo ke o tua mafi. Ie ne tauhi o kwhai o tau wau mai ki hono whakailonga. Whailonga i o kakato, o urua ki porokalama whaari ari. O ako tau o lunga ki tau whakapaanga koeni. O kōwhiwhia lahi au pitu, ke pōpō atu ke i tūhoroaki, o langa ngā ue o whakahoko, mai hakotupu o whanua. Ko taha pe eni o ngāhi porokalama ki hono teu i ki nautolu ke puke o unganga whanua. Pea ke ako i whanau ki ngāhi te whito i haka. Te ki whaiwa i ngāhi whaiwa whanua. Neo i hake mai ngāhi whalakalaka o taimi. Pea moe whaaliunga o taimi. Ka mata ke mōre atu ai ai ngāhi manakoa o i whaiwa whanua. Ka aku i kai koha mea ia. Ke tauloto si i ai. Ke tāwhi ai hono tewi o e hakotupu. O e whanua ki hono tauhi mo akoi o e tau ngahi whaiwa. O tau pore maupe i hono whakahoko o e tau ngahi whaiwa whakatonga. I ngahi wheitu keke. Pea pehe ki e otumuri. Pea koe uhinga ia o tau pōpō kakato ai ki e ngahi porokarama o whakahokoni.
Ko e popo ka kato ia ki hono teu i hako tupu e whanua. Ke nau mau e ngā he tau kei poto i whaiva. He o kaunga lelei ai pe kia ki nau tolu ki he kahau. O tau whiawhia whuki. Ki hono taitai lelei o e tau kau wholau e wewa i e nau tu uta mai ki tongani. A ke ngā he whaiva, whakatonga o kui. I kai ke iai han tatau o e tau whaiva. Ko i e talamonu atu, ki e longa i whanau kua moulot, tō ke kau mai ki he whakahoko, o e polokarama tau o lunga, koe ni, pia pehe ki e tau poupou o whai he mātua, mo e kau tau whanau. Whatauange, ke tau mau ai pe a lau maali o e ngā whakataha, i ono tau he mo puke o tau ulunganga whawhunua. Pea tau te whito ke hea koi, o e whaiwa whakatonga pea ke hoko atu, ai pe. Tara monu atu, ofa ke mo mau a Krismasi fia, pea moha tau fo ou whonu i he klesi ia. Lewa maranga tua au whatu. Ko rea ke tau toi pasipasi mai e whakawharangangi o e viakoe. I tai miniti tau hoka turewa ki he polokalama whaiwa goia mo tau olunga e whanau. Pea te tau kamata ke konga uloaki ko e tau olunga, i ngahi taanga, o ngahi mai moa, ai la ko unga whanua, kuini o whina o tonga kuinsa lo te tupau tolu. Tau kamata bea e kalasi uloaki, ko rea tu kalasi uloaki, ko e tau ni mai ki he tau ono. Ka whakahoko mai he whiawhini o guai mo ki tau tolu ai. Tau ni mai ke tau ono, o ku kau mai ke me toko taha, tau tolu i he whiawhini. Ko e tau olunga tēnā whakahako, si matangi ko mai li noa. Tau kotoa pe o ku whahako ai e polokalama koe ni, o ku memei koe tau pe ni o ku manakoa taha i he whonua ai whaiwa mo tau lunga whakatonga. I he waha tau koe ni, koe tau nima ki he tau ono. Wau mo mata ape he whiawhini, mo mea pe ki ai whakawhalangilangi, pe pehe ke kau ki mo tolo kotoa ko mea mai he whiawhini, ki he whaiwa koe ni, koe whanau pēne u ki me mei ke tokolahi aki e tau whaiwa he whiawhini. Tēnā u whakahauka atu he whiawhini, ai fo i whaiwa whakakatoa koe ni, ne nauhanga o haka i atu ngahi te whito i haka tu whanua ai whanua. Ngahi te whito i haka, koe punake e viaf koe ni ko koton siare, ne hanga o whau ai hiwa whoou koe ni, hau ke ta ewa ki he tak mamata. Tēnā hanga o whaiwa e atu ia, pina honga haka e atu ngahi te whito i haka, tu whanua, ai whanua, i he viafina. Tau. Fu. Thank you.
No. Umai kalasta apo ke toenga kiala alu. Boleh mo ke pasta sila kanau ya ko ni. Pamalo ato ke mado ta kanau. I te uma kanau ya ko ni fa pito. Pamalo ato he popo mo teu tori mo tui I via ko ni. Tau hoko tuai begi he tau olunga koe kalastaha, tau ni maki he tau ono. Whanau fe fine ia. Koe mai moa de nau tau olunga he via fini, te nau tau olunga ia mai moa e la ko unga whanua, koe ni salo te tupau tolu, si matangi ko mai li noa, ki whawaha mai e whanau ke nau ata. Yo, who? Malo whanau, maari a wide tau olunga. Tau hoko ta peki he tau olunga kalasiwa, tau olunga ia ko tau fitu ia ki he tau walu. E mai moa e tahine kuini ai be ko ngā whanua, kuin salo tu bautolu, ko hana i hata tau.
mali whanau, te ki ote tau tau olunga. Mali. Nau tau olunga ea tu e taha ngahi mai moa e kuini o whina o tonga o ngā whanua kuin salote tu pau tolu ko hana i hata tau. Te tau hoko ta peke whanau koe kalas tangata o fui kalas pe e taha. Yo, go! Malo ado bege mato dai whanau e pou mai. Teu mai e tau whanau e viaf koini. Whakawha pito teu whanau. Malo atu whanau. Malo atu ki mautolu e. Whaiwa maali e. Tafoki, hifo. Tau who'u mauto e futo atuang. Tau hoko ta peki he tau olunga koe whanau whiwhine kalas tolu. Tau hiwa he tau tahaua. Te nau tau olunga atu he ma taha peo ngahi mai moa toke lau tō i mui whanua. Koe kalasi koe ni ko tui o kuai kalasi he ni ai whaahinga o e tamak whiwhine koe ni ko tui ko tu oua, tu o tolu e nau kau mai ki he polokalama ko tau olunga koe ni. Pako tui te tau lava peo whamoni
i he whakalakalaka, mo le lei ange ai haka, mo e whaiwa, mo tau olunga tēnā whakahako i he vias koini. Yo, hu! Te
Ke pas masih mai whanau ko ni, kau hiwa ki tau tahaua. Paloat whanau, maalia vete tau olunga. Whaiwa foki, ku tahia ngahi mea o kunehanga o whakakehe ia ia tonga mea toi wheitu i he koropen. Ko tau whaiwa mo tau ulunganga, mo tau wanga whakawhanua. Ka ku tau mātaha vini whaiwa maari ku whai whanau, whiawhia ki whai whamalo koe ni ki he mātua tai whanau, he poupou mai mea pina, ki he hakatopu e whanua, mo hono whinga ke puke puke, a e whaiwa whakatonga, ko ke whaiwa tau olunga whakawhanua i ho tau pureangani. Koe whakamalo atu. Koe whakamalo he ni ke whakamalo ia, a ki mautolo kotoa peo ki mou mea mahi whiawhini, kau ngā poupou mo ki tau tolu, i he polokalama ko ia o e whiawhini, koe whamalo lahe tuka ki mautolo. Ko e kongaini hono ua e polokalama, ko e tau olunga pe moia e tau nima ki he tau ono. Tēnā whakahoko ate ngahi tau olunga kotoa koe ni i he hoko atu koe ni, kalasi ulaki, kalasi ua pe moi kalasi tolu, tēnā whakahoko atu ia ko tahaine ngahi whau, ko ngahi taanga, ai taha kau whau taanga iloa o e whonuani tui malaka. Iloa peko e Nightingale o Tonga. Te nau tau olunga atu i he hiwa koe ni, ko e whasi koe ni, ko e lose o whaanga. Tau ni magi e tau ono.
whamalo atu ke whanau i he whaiwa maari e whiafkoen e te tau hoko atu apeke he kalasiwa tēnā whakahoko atu aipe mo tau olonga tau fitu ia ki he walu tēnā whakahoko atu ai tau olonga whasi kemo e whakaamu e whakahoko atu ai tau olonga koeni ko e tahaene ngai whau ai nai tingkeri o tonga tui malakaho tēnā tau olonga atu he whanau e whiafini whamalo atu ke ka tīkelo mo ne kautā malola he tātā mai ka vela mai e whiafkoen malo vito whanau. Koe lawa e taulunga,
hono ua kalasi ua ko tau lunga e tau fitu ki he walu na nau tau lunga ki he fasi whauia a Nightingale o tonga tui malakaho kemo e whakaamu te tau hoko ta beki whanau tangata te nau whakahoko te nau tolo he whiawhini a whaiwa ko meke whanau tangata aia he whiawhini te nau whakahoko te nau tolo a meke malo. Itu ke meke, meke. Pamalo tu falang langi ke ignopele fohe I mo ke mea falang langi e polo kalama fa nau e via koen ta hoko atu ki he tau olunga e whanau ke fine kalas tolu tau hiwa ke tau walu tena whahoko atu e tau olunga fasi tau olunga ko hiwa no pere maatu whauia tui malakaho hiwa no pere maatu e tau olunga e tuia e whanau kalasi hiwa ki kalasi honfulu maua
Whamalo ato be, whanau, I he tauolunga, whamalo ato be ke mātua tahi whanau, he pou mai, pai ke mahino pai ke polkalamani ko e koe ngahi fofonga o e whanau koe niu kunau I heni mau pe I he ngahi polkalama ako tauolunga ko tau be. Pau koe whakamalo lahi atu whanau I ho mou pou mai. Kinau tolu koe na e kau mai he kalasi uluaki, tau nima ke tau ono, tau fitu ke tau walu, tuko tau polkalama ko te hoka tu be tau fo'ou. Whakawhi e ta bengi mou tolu, mou to e lava mai be tau fo'ou, kau mai ki he tau polkalama ko tau olunga ko ia I he tau fo'ou. I he taiminiti tau hoko atu ki he lakalaka, ko e lakalaka whakakatoa eni, ko e whau fo'ou pe ia, ai punake, puke, tau whatunga motua. Ko e tahe ngahi whau fo'ou ai punake, te nauhanga o whaiwai atu I he lakalaka he whiawhini, whakakatoa ia kalasi uluaki whiawhine ki he tolu, pa pehevo ke whanau tangata, puke, tau whatunga motua. Ki lahe whau ai punake he whiawhini, maa loa wito punake. Ngahi whau, o ko tuku mahi whiawhini ke tau whanongoa. Whanau, tau unu atu ene tau polkalama ke whakaosi tau polkalama. Tā osi a lewa, li osi a lewa hena whanau o to e tuku haiwi e. Mari. Kato ni magolunga. Kato mapua. Dami mekelea. Kato atomanga. Bro. Iba kato mai eh.
Puewa, taha, taimi, e tapu moe taloni, hau, e a tapu moe, moe kakala, mari e pope a momolo faha, Kai mei te hono, whakara te pā, kai mei
Talatana no fokoe tahiangi he ikaitama hamea elahi ahona ufo he tae matuai o katakanga ia tongia koto fie fia angarema ke talaki koto fie fia angarema ke talaki no katoa tapuki ibu kilalo pamalo tu ke punake no teu e whanau koni tanga be whanau ke to gi mea kona na te punake ke mou nofa tua ke toenga mou mo ui ka hau whamalo atu ke kau langi tua e hiva Maka konga ini taha o e polokalama te tau hoko ki ai ko whak certificate ka ki mua ia o ku hoko mai e tau olunga ma kehe whakahoko atuia e he whanau goni me he Tonga National University lo leainie pasi pa mo siu taisa waka tena whakahoko atu e tau olunga ki he whasi hala kua papa. Kahai ne whanau na lotonga ako ngā au e he putunga e mamata. Waka ko ngai ne ako ngā au e ko kau ai tau olunga. Lolein pasi, mo siu taisa waka. Hala kua papa.
whamalo atu ke o tamai ki tau olunga koen. I whahoko tau olunga e whiawhini. E me kore whamamore atu whawhalangilangi. Hango whanongo ke kauhiwa ko hange ku nau ki kamata ke nau ki hange ku nau ki tauhoro mui e whiawhini. Ka koe me kore whamamore atu ari. Ko e whaiwa whoki alu whakataha e haka, maari e haka pa alu mo hiwa. Ko e tau kātoanga hoko, te ulahe mau kauhiwa ki ai, e to e lelei au pitoange e kauhiwa he takai hoko mai. Ko e pe whoki whi whakamalo i haini kau mai he whiawhini, a e tare kita ko ia o e University of Pacific Tonga i Tonga ni, Lopini Havea, toke tā Lopini Havea i ho kau mai, pou mau mai pe, ti he polokalama koe ni o kwhai, a e potonga e tak mamata, mono pātolo aki, mo whinga ke tuku whakaholo mai, mo whatolonga mai e ngai whaiwa whakatonga. Koe whoke whakamalo he whiawhini, kau mai e misi hei lala o e ua noa ua tolu, ka koe misi e ua masani ia o ku tau iheni moia he whiawhini. Koe whakamalo atu i ho kau mai, i he whiawhkoeni, ke kaunga pou ki he tare niti, whaiwa o e whanau koe ni. Ko e konga hoko, te tau hoko atu ki he whoake ngahi certificate, peka ngahi tohi whamo oni, whakahounga, kau mai e whanau koe ni ki he polokalama tau olunga koe ni o e whiawhini. Pea te tau kamata be me he kalasi taha, tau kamata be mi he kalastaha, whanau whiwhine, o hoko pehe atu be o hange koe ko hoko na tau ngau aki he ngahi whaiwa na tau mātā he whiwhine. Whakawhi atu pe, ko le whamore more atu whia matamua ki he whakawhakalangilangi o whiwhine, ke ne whamore more mua, ka ne mea mai ke whoaki e ngahi certificate, pe ka ngahi tohi, whakahonga e lava mea koeni a whanau i he whiawhini. Kalasi uloaki, whanau whiawhini tau nima ke tau ono, ere noa mafi, ere noa u tau nima mei umusi. Ulotonga ako ia e TMS a nuku alofa. Ere noa mafi ua mohokonga ki wawa umanatu ia. Talanga mau pe ke o kui, talanga ai o gue mo konga wawa o ke kau moi he ui, Wini se hea moni tiunia turi ki he fua, tau nima, mei puke, rotonga ako ia i he Ocean of Light. Malo wini se. Tā paita etuiana manoa, ta uono, mei nunuku, rotonga ako i ako te ununuku malo abito e tāpaita whamalo atu ke he matua tai whanau pou mai ke polokalama ana lolo Evangelina Fifita ta uono mi whangaloto sangato whalakiko asisi Fetongi mau me hofoa ta uono chibeza hofoa. Hoko mai a vai ka kalamau ta uono hofoa chibeza hofoa. Mounu a kaola ta uono mi lapaha sangato falakiko asisi. Kelei se paia i taua ki pulu tui vai, ta ono mea mi kolomotua, lotonga ako ia i he Tonga Side School. Hoko mai kia mere he pisipa mau, ta ono mi havelu loto i he ACT Community. Kore beke whanau kotoa, kone maa vosti keiti, whamore more ka mulava ka beke funga stesi,
ke osin ke hoko whakakato te tau polo kalama Pikingi tau alofa kei tau ono me kolomotua lotonga ako i GPS a mamaloa nuku alofa. Letisia tu iwai mi mafanga GPS a nuku alofa. Mere lupe selu maia lavulo fifita tau ono mi fasi moeafi. Lotonga ako i he GPS a fasi moeafi. Ko tui ko toko taha koe ni o kui kai kene lava mai he whiawhini. Koe kakato ia ai kalasi uluaki tau ni ma ke tau ono. Ka tau hoko to peke whanau whiwhine kalasi ua tau fitu ke tau walu. Kinau tolu ena e kau mai ke ai, ne kau mai ke toko fitu. Anisi asio a keta fifita tau fitu whangaloto sangato falakiko asisi. Hoko mai a prinote, pensoni, tau walu, hua tori tori, tui besa vaini. E hoko mai ka siu lolovao, whanga i fua sisfa, tau walu ia mi kolfou. Lolotonga ako, i he Ocean of Light. Moheofo he lot fifita, tau walu mi kolovai, Tonga Side School. Moheofo. Pe hoko mai kia toka se mafi, tau walu me umusi. Kaha kovi o wawau kai ke ui mai a wawau he whiawhini. Ke Whirini Maria o Kolopani tolu, tau ono me longo teme. Lotonga ako ai kaunangani e sangato falakiko asisi. Mako ne lava ia te ataha utoi e kalasiko ni. Mako ne lava ia kalasiko ni. Kata hoko atu ke whanau tangata. Nataniela ko ho tamayo eiki mapaka i tolo. Ta unima mengere ia. Lolotonga ako i he Ocean of Light. Tangata ko ni hoko ko tangata whaiwa lelei a video kahau. Sione manu maake ta uono me kolomotua. GMS ha kolomotua. Mefi waka ola tau fitu me lapaha sangato falakiko asisi. Fuao tavalu tau hiwa mi halaleva GMS fas moeafi. John Duivai tau hiwa mi mafanga GMS Nukalofa. Perenapa tangimana tau hongo fulu maua mi niutaua GMS Nukalofa. Whamalo atu ke matua tai whanau kona perenapa. I he pou mai me mamao me niutaua. Wasila aave mo ha monga. Whamalo atu he pou mai. Ke polokalama e whiawhini. Mana se mafi. Tau hongo fulu me i umusi. GMS Nukalofa. Suriasi mafi. Tau walu umusi mo vavau. GMS Nukalofa. Hoko atu ka se misi mafi. Tau ono umusi ai pe mo vavau. GMS Nukalofa. O fai pe mo ako faiwa i vavau. Ko e toko taha whakaosi he whanau tangata, lole sio na ni umotu tau tolu mei nuku. Asi, tangata ni u maari e lahi lole sio. Ko e kalas whakaosi ko whanau whiwhine tau hiwa ke tau tahaua, kalas tolu ia. Alisi na ni umotu tau hiwa me nukunuku. Lolotonga ako i he Ocean of Light.
Hoko mega lo sana la tu tau hiwa mi kolofo ou. Chibi esa nuku alofa. Hoko mai noma e moala tau hiwa mi whahewa. Chibi esa nuku alofa. Lo here ia. Esta enderis hei tila o kelesi fifita tau hiwa mi whangaloto. Loloto ngako i he sangato falakiko asisi. Pere naise tafo ki tuu lovely Valentine sikalu tau hiwa mi pahu. GMS mamaloa me nuwalofa. Catherine Grace Tangimana tau hiwa ni toua GMS nuwalofa. Sandra Tuivai, tau hongofulu, mawhanga, GMS nukwalofa. Hatasa na paa, tau hongofulu, Havelu Loto, GMS Havelu Loto. Litea tā tofi, tau hongofulu maua, kolofo, kolomotua, vaini, GMS nukwalofa. Lo sena koi, tau hongofulu maua, mi halalewa, GMS Fasmoyafi. Maria kolofo, tau hongofulu maua, mi hadeiho, sila beloa, GMS nukalofa. Pea mo asinate kolofo, tau hongofulu, mi hadeiho aibe, sangato falakiko asisi. Whakaose kalasiko ni, whakawhalangi, ko tae, tunaula, osika, tau hongofulu mataha mi hadeho, lotonga ako, ihe sangato, whalakiko asisi. Whakawhalangi, ko ne lavalele ia, ai whaki e ngahi certificate ki whakailonga ea ke lawa mea, ai whanau nau kau mai ke polokalama ako tau olunga, patunga e taku mamata, pia moe whanua ihe whiawhini. Kore doi beki he tarekita o e waa anga whakawhonua mo tala tu whakahalo pulupaki moa laika kene whamore more kene whakahoko ai rea whakamalo o e whiawhini. Malo. Tapki e awhio ai o tua mawhi i ho tau lotonga. Tapki hau e whonua, tamatu i tupo ono. Patapki he tahine kuini, kuina naspau. Tapki he tamaplinis kalauni, tupo utoa urkalala. Tapki he whawhalang langi o e katoanga, whari o e akota o lunga. O na posa miu kuita vaipulu, kako tokon palemia, Minista Lao, Pilisone pe ko e ministale o le o ia ke potunga ue taki mamata pe mo folau e veva fatap mavahe atu ka e no pele fohe o tau kau fataha i he fiaf koini pe ko kore ke hu fanga atu i he tala fatapu kakato o e fonua pe mo e lotu ka ata ke fakakakato atu mua ai lea famalo o e fiafini e whawhalanglangi o ku whiawhia ho mauloto ke whakaau atu ai whakamaloni ki he wheitu una i ho lau maari e lelei pea whakawhainga maari e taimi ka ke mea heni ke whakalanglangi i e katoa ngani. Maulawe i pe ongo ngā ai aho pea whasna nunu mo ngai whatongia ka ko mea heni o ke whakaha i mai ai aho o poupou kakato ki he polokalama o whai aho no whenga ke whakakakato i he potu ngaue tak mamatape a mo whalau e bewa. Whamalo ma wahi whoki ke aik no pele whohe i he mea mai he whiawhini ke tau kau whataha ke whai hono langomi o ngahi whatongia ki hono teu tangata o whai. Pak tau kau whataha i he lea tonga ko tau e langi,
Pea kona panga maalia e mea hono kotoa. He ko lava ke tau whamoni e ngahi whola haka. Pea mo teki whaiva e lo ngai whanau. Koe hako tupu e whonua. Hangepe ko ho o mea e whawhalanglangi ai mahu inga ke teu i hako tupu e whonua. Ke nau poto, pe nau ilo, pe ke lava whakatolonga ai urunganga whawhonua. Pe mo tala tuku whaholo. Pe tautau te whito hange ko ia mo mea ki ai he pōni. Ki ono hako i oi whaiva whakatonga. Ko whiawhia whoke whakamalo, whaawa te whakamaloni. Ki he kautaki ngā ue, ai ngahi potungawe pleanga, tau hen whataha pia moe plelahi o potungawe pāanga. Kristina tuai mei api, pia pehe whoki ki he tare kita i USP wa i tonga ni, toke tālo pini. Havea, i he ngahi poupou o mo whakahoko, ka mo mea mai ke tau lava o whengau e aki whakataha, i he whakahoko e whatongia o e whiawhini. Whamalo whoki he tangata eik whai whekau, pāsta una loto moala, i he lot lelei kua kamata aki e polo kalamani, pia mahono tuku ha tāpu aki, pia moe longai whanau. At whoke e whamalo loto hounga mo oni, ki he longai whanau, ko nau loto tō, ke nau kau mai ki he polo kalama koe ni. Ka mai hako tupu e whonua ke whari ari he whiawhini, a ngai poto i haka ka mai te ki whaiva. O tau whiawhia ka pauna i kai ke mou loto tō, ke mou kau mai ke polo kalamani, nei kai ke lava whakakakato ai ngā weni. Whiawhia whoki o whamalo, whaate whamalo ke kai mātua, ka mai kau tahi whanau, malo e poupou mai, nei whakahoko i he vai taimi koeni ke whakakakato. Pea whamalo atu i he teuteu, whawhoofa kua whai, mai e tau whanau ki he whiawhini. Whiawhia whoki e whaua te whamaloni ki he punake, ka mai kau tokoni, kai umaa e kau hiwa, o tokoni mai ki he lava whatongia o e whiawhini, ma whamalo atu i he poupou, pea mo tokoni, kai maa ki nau tolu hono kotoa pena nau tokoni mai ki hono ako i o whaiva. Ka ke whakao atu e whamaloni. Kia ki nau tolu nau mea mai he mehe ope, le ti ope mo televisione, i ngahi polo kalama o tau whaafetai aki ai. Mai lelei whakalukufua ai whanua o tau pole pole ai. Pa ke kia ngā ue hono kotoa e tak mamata, pa he ngahi wheitu kotoa pe, ngahi wahe whanua i tonga tapuni, wawa o pe pehefo ki e ua pe moha apai, o malava ke whakakakato ai e polo kalama whaari ari o e ako tālunga. Kai ke whakangalo, ke whakao te whakamalo, ka nau tolu he mitia, te otonga ka mai warwhitponi ni ma, hono malava ke hiki e polo kalama o e whiawhini. Whamalo atu he tokoni hono kotoa. Whakapau ko ngalo hataha i whamaloni, tuku ke tok whakakato atu e o tua mafi, ai ngahi whakakato o e whakamalo tuani. Tala monu atu whanau, i he teu amanaki o e Krismasi, pe pehefo ke ngahi mātua mo i tai whanau, ke te mou tolu kotoa o mou mea mai. O pehea e whakamalo ki he ngaue ko tau i kuna tua o whātu. Malo. Whamalo atu ki he tare kita o e waanga whawhonua mo e tuku whakaholo, pulpaki mo laika, i he whakakakato mai whatongia o e whamalo. Tau kore e beheni ki he whaiwhikau, ke ne whamore more, una loto mola, ke ne whamore more mua, ka ne whakakato mai tau polokama, a ki ha tau lotu tuku e whiawhini. Ke tau lotu. O tua koe mau tamai e a Fiona. Mau ongo i mau maafana e whiawhikoen. Koe wakai ki he tareniti o e mau whānaun. Ka me nau weke
ke nau hoko koe mea ngā ue ke talai ho mauanga whafonua pa mo mautuku whakaholo. O tua ke tāpue kina mai ki nau tolu. Pea ke whakamonu ia ho nau aho ni mo nau kahau. Ke hoko ho nau tareniti ko ha tāpua ki mātonga kau mai nau mo ui whafoi tuitui. O tua ko hapai ke a Fiona ai potu ngā weni kau mai mātua ma ngai kupwhe kaua kotoa be kua whai hono tokonia si ono namoa i e mo ui kau maa ai tareniti o e whānauni ke hifo mai ho lau maari e maoni oni pea ke tāpue kina e ngau e maongo ngau whai ke langi bea i a Fiona. Pea koe keresi o tau wei kau whai o tua koe tamai whio me lau maari e maoni oni. No foia mo walo whai e whawhalangilangi pea behe ki a lot fohe tutuku ia moak mautolu pea wana hiki kai whai peo tai ngata e meni. Hirivi! Hirivi! Hirivi Frasi! Malo! Whanau mutu mawai, ko kore ben ge whawhalangi ang atonu e whiawhini pia me holo whamara tuku in sālo te. Pe whawhunga e to kau whawhatongi e koe au e whiawhini. Me televisione tonga, me reti o tonga, hiu tā menoneti, petulisa whetokai, whinau fotukawa, sio sai a mawhape a lolo hea, o au Kevin Lea, malo pito mo me mai, ka mo me a